Manipur matam isay na chahi ni fu mga subuga loidena Manipur matam isay numit English gani kunitoy laklipa tha se kontrada Jawaharlal Nehru Dance Academy da pangtoklagani haina apun ba Manipur matam isay Kanglup Amike General Secretary M Dhananjoy na phongdokre wafamasi ngarangay school sana Janma Sanda leiba Amike office sa pangtokiba paumi singa una ba mada phongdokibane mahak na makatara duna hai pangtokadariba Manipuri matam isay numit asida isay nongmay bunung shibiba miyoy sing amadi artist sing na mapung fa na surukya biyo Kibaga loinana JAC oina Lifetime Achievement Award Dr. Hamom Navachandra da piragani haina su phongdokhe nakalamaromda numit asida isay nongmai gi artist singna lanai gi oiba concert amadi isay nongmai gi tharam su lobi dana bakhanganke iba September gi kuntra 2022 numit asida Manipur matam isaina sahi nifu mga complete surakba aduga masige iroina na akoi gi Manipur matam isai numit Manipur sarkar na Jungi Thada 2004 da Jungi 28 ta hoigi matamisai numit aina sakhang bi khiba numit 30 September asigi palan thorom pangthok sagani numit asida makhal mathel kaya gi sai nomai gi thorom sing gamari leinaba instrumental group percussion show electro percussion electronic drum gi percussion show aduga fusion folk fusion natta sankritan ga matam isai ga tosunar ga semba tongan ba mahaugi isai gi thorom aduga instrument as well as akoi gi vocal gi oiba yamna tongan ba kano ma so sing akoi bijagani numit asida aikoina akhanna na sahi gi Manipur matam isai gi lamda highest contribution pirakpa Manipur matam isai bu sakna ba honarakpada lisang sina miyam gi seba tawrakpa amasung haujuk jiksu kathok tana lagliba mioi singda sahi gi piba highest contribution to wa matamisai da piba award lifetime achievement award amiki 2022 asisu aikoi gi saknai raba lamdam asigi saisakpa Dr. Hamom Navachandra Singha da piragani state asida leiba Jawaharlal Nehru Dance Academy auditorium da ayuki pung tara taba matam da pangtok sagani aduna isai bunu sibiba punamangna amikpu amadi matamisai ga artist singbu pung thogot piu